Helo a croeso yn ôl I fideo arall gan fi Peter yn Cans. Heddiw dwi'n mynd yn y fideo am pryd dwi'n mynd I tyfu fyny yn y dyfodol. Dwi eisiau bod yn bus driver, train conductor, lifeguard a fynsta. Ydych chi wedi clywed hynna? Un gynta, bus driver. Dwi'n meddwl dwi'n hoffi bod yn bus driver a dwi eisiau bod yn gychwch bus oherwydd dwi wedi cael bod yn depo un o bysys Dachifa yn Bangor. Nes I sgwennu llythyr am un o bus open tops oedd yn Pwllheli I Porthmadog. Nath hwnna gael ei losga gan rhywun, dwi'm yn gwybod pwy. A oedd ni wedi sgwennu llythyr oedd o'n I môl trist. A nes I gychu llythyr. Ac o lwysys wedyn nes I cael llythyr yn ôl gan, dwi'm yn gwybod. Wedyn, da ni wedi cael mynd I depo 15 blwydd fi. Wedyn, nath ni cael to, dwi'n meddwl, dwi'n cofio beth yw'n Gymraeg. To rownd y depo. Nath ni cael meetio managers ar ei Dafydd. Oedd o'n super cool. Fydd aros rhwng bob dim sydd mae bysys I gweithio bob dim. A nes I cael weld yn bach o treifall bysys wedyn rhwng y lle. A wedyn nath nhw bod super ffyn, nath nhw chod llun o open top I fi, high vis, uniform, bag Dachifa a lanyard Dachifa I fi. A o'n I mor hapus yn y pryd yna. A dwi'n gwybod be I ddeud dal am hynna. A nes I cael bod mor hapus al y dydd. A un dreifach oedd al prec o nath nhw mynd rownd pentra a I Llandudno wedyn nôl I Bangor al bus neu hynna'n fi a mam a dreifach a nath ni cael lot o hwyl. Ail beth, train driver. Rwy'n dwi eisiau bod yn train driver oherwydd fyddai'n hoffi bod al trenna a mae bus drivers I gyd yn deud fi bod yn train driver oherwydd nhw efo lot o mwy o pres na bus drivers. Ond dwi'n cadw nhw, ond well gan I buses oherwydd nhw mwy cool dwi'n meddwl. A os dwi'n hoffi trenna, wedyn dwi'n hoffi trenna a dwi'n hoffi trydydd, conductor tren. Dwi'n siŵr bod efo pobl a llachar efo pobl a neud y signals ar y platforms a dweud pan mae tren yn cael mynd. A wedyn dwi'n cael hel y ticedi pawb wedyn dweud tickets please a wedyn a dwi'n cael neud lot o steps. Dwi efo Fitbit mewn fan steps y chi'n neud y dydd? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n nabod rhai o conductors a y favourite un ydy Mark sy'n gweithio ar un Pwllheli I Machyndigaeth. Mae'r tren yn mynd bob 2 awr. Cychwyn o 7 yn bochad dan 11 yn nos. 4, lifeguard. Dwi'n bod yn lifeguard oherwydd fyddai'n Dwi'n hoffi bod yn haven a dwi'n haven fel trw yr a. Dwi'n gallu jyst cael job yna. Oherwydd dwi'n môl yna môl aml. Oherwydd dwi'n hoffi haven môl gymaint. A lifeguard yn job rili da. Pwysig oherwydd sy'n safio bywydau pobl a check os mae pobl yn iawn yn saff a pobl ddim yn boddi. A checio os mae ddim pobl trwg yn ei pethau trwg ac nai eich e. A dyn, 5 fynsta. Dwi'n siŵr bod y fynsta oherwydd maen nhw'n entertainio plant a bobl. A yn Haven, yn un peth. Maen nhw'n gallu bod o bob man, ond Haven dwi eisiau mynd I weithio yn. A neu party dancers. A wedyn nath nhw Lle dyna un blwyddyn dwytha dwi'n meddwl, nath nhw gael fi al chwifan fel 5 gwaith mewn un blwyddyn. Oherwydd
neu part danllys a lloiau gwahanol maen nhw'n neud. Be ydych chi eisiau bod pryd ydych chi'n hyn? Deud yn comment below. A be fydd chi'n hoffi fod? A ydych chi efo job? Deud yn comment below. Os chi'n hoffi fideo yma, bodiau fyny, subscreibiwch i fi, pwyswch yn cant. Os chi'n hoffi mwy o fideos fel hyn, deud yn comment below. Diolch.